Madam, misie, bonswar. Mersi ou pe akeyir nou dan ou lakaz. Anou get bann tit ki nou pou devlope dan sa zournal la. Nou pou amenn ou zwenn enn tifi 6 an, so lavi ti dan ou lame, e gras a vou, li'nn reysi gagn so swin ek koudme enn kardiolog morisien. Nou pou al zwenn enn zenn ki'nn vinn pli zenn Afrikin ki'nn eskalad Everest an konplisite so papa. Gouvernman pe regret ek valid so nouvo plan nasional an ka deversman idrokarbir, ek deor, nou pou amenn ou zwenn enn festival enpe spesial dan Macau. Nou amenn ou zordi swar zwenn enn tifi 6 an. Gras a ou, madam, misie, li'nn reysi fer so loperasion di ker. Deryer so zes de ker, le dokter Ramlagan, kardiolog, azordi, enn semenn apre sa loperasion la, li'nn rant kot li. Okay. All the things are, you have everything ready, no? What required, patch and everything is there. Ena enn semenn, sa tifi la ti pe atann ki enn mirak arive. Only 2 minutes. One more minute, I'll have to wait. Mais là, bientôt, on va partir pour l'arrêt cardiaque. E mirak finn ena lie. Luciane Arekion ena 6 an e li ti pe soufer enn maladi kardiak ki ti pe anpes li viv kouma enn zanfan so laz. Li ti bizin enn operasion irzan. Dan nou leker, ena enn gro veso ki sorti, ki apel laort, ki avoy disan oxizene dan nou lekor antie, dakor, o nivo tou nou zorgann. Donk, kot Lucie, le problem, se ke zis a la sorti de sa gro veso la di ker, ti ena enn retresisman tre sere, setadir pena ase disan ki sirkile. Donk, se pou sa, kan li pe koumans galoupe, sote, fer parey kouma tou zanfan, me li kapav, swa li kapav tonbe, swa li kapav dir li extrememan fatige. Lintervansion, se te enn must. Donk, pa kapav les li koumsa, parski le risk, se lamor sibit. Enn intervansion delika de plis de 3 er, mene par enn lekip dedie. Pendant l'intervention chirurgicale, c'est le chirurgien qui agit et nous, on maintient l'homéostasie du patient, c'est-à-dire une situation stable qui maintient la survie. Il a une bonne pression, le cœur est parfaitement arrêté, donc protégé. La température a été abaissée pour diminuer les besoins métaboliques. Et donc, on est dans une situation stable qui permettra ensuite la reprise physiologique du cœur. Enn semenn apre sa loperasion la, Luciane li sir pie ek finn gagn lafors. Je vais bien. Tu vas bien ? Oui, beaucoup mieux. A so sorti, zordi gramatin, li akonpagne so mama ki rekonet ki deryer sa ena solidarite bann Morisien. Très heureuse. Très heureuse, très soulagée. Un grand merci à tous ceux qui nous ont aidés pour que ça, ben, qu'on ait pu faire le nécessaire pour qu'elle soit opérée. Et un grand merci aussi au médecin, docteur Dharmesh Ramlagan, qui a suivi ma fille. Lekografis, normalman, li pou verifie tou bann paramet neseser e pou dir nou, ok, ki le départ va se faire en toute sécurité, sachant que nou pou reget li an konsiltasion a distans e nou pou ena enn swivi lor la. Luciane kapav dezorme fer bann aktivite fizik ek sportif san tro inkiet li so leker, me ena enn swivi medikal ki pou bizin fer. Bonn rout donk a Luciane. Se zistwar enn lavantir enn zenes, li apel Purvesh Jagnaren. 16 an, li'nn vinn pli zenn Afrikin ki'nn konkerir kan de baz l'Everest, an konpagni de so papa, so konplis ek enn kamarad pros. Nou al zwenn li. We finally reach the Everest Base Camp, which sits at 5,364 meters. Purvesh Jagnaren, enn zenn Morisien determine, finn akonplir enn explwa remarkab, mont ziska kan de baz l'Everest. Se enn plas ki bann alpinis profesionel servi kouma pwin de depar pou al ver some sa montagn la. Akonpagne par so papa, Prayas Jagnaren ek enn kamarad lafami, Lomos Boudon, sa zenn avantirie la finn antam sa trek la ki finn kondir zot a plis ki 5000 met laltitid. Sa lavantir memorab la ti osi ranpli avek bann defi. Kan mo'nn ariv laba, ti pe fer extrem fre. Ti pe met legan, jaket, tanperatir ti pe bes tre vit. Alor, mo'nn aret santi mo ledwa enn ler, e apre mo bann ortey. Kan nou'nn retourne, mo'nn tir mo legan, mo bann ledwa ti mov ek ti dir. Sete enn bann premie faz frostbite. Alor, mo'nn met sa devan lefe. Li ti pe fer mal mare boukou pou resofe, me mo'nn reysi gard tou mo bann ledwa. Tou finn koumanse 2 an de sela, kan Prayas finn al tousel lor sa trase Levrest la. Li ti alor promet limem ki li pou retourne avek so garson. Mo ti ena sertenn apreansion. Kouma so lekor pou reazir dan laltitid. Parski mwa, mo ti deza kone. Erezman ki tou'nn pas bien, li'nn swiv bann konsign. La, mo bien fier pou li e mo espere ena ankor bann zenn swiv lepa. E bizin met zot dan bann zafer challenging, lerla zot pou konn zot lafors. Lormus, ki finn retrouv li anbarke dan sa lavantir la, santi li bien fier ki li'nn kapav akonplir sa perip la. Pli zoli souvenir pou mwa, se teamwork avan tou. Lakoz se gras a nou trwa ki nou'nn reysi rant nou destinasion. E definitivman, dek kan nou rant nou destinasion, be samem ki nou pli gran lobzektif. Fier de so realizasion, Pouvesh rev pou atenn some Levrest enn zour. Toutafe otre soz, Minister de Lanvironnman finn organiz enn atelie pou valid so nouvo plan nasional an ka deversman idrokarbir. Lobzektif primordial, se Moris fas a tou menas potansiel marenwar. Sa linisiativ la souteni par diversite partner kouma sosiete sivil, Nasion Zini. Sak lane, anviron 90 bato inpozan travers Losean Indien. Ena osi 40% de laprodiksion mondial de petrol ki tranzit par larezion. Bann exper pe alert lor le risk anvironnmantal an ka aksidan dan lamer, ek pou kontre set menas potansiel, gouvernman morisien finn devwal so nouvo plan nasional de kontinzans pou fer fas a devantiel deverseman idrokarbir. Li pe viz enn reaktivite akri ek enn koordinasion ranforse an ka de kriz. So validasion finn fer lobze enn latelie o Caudan se lindi. Avec l'aide de plusieurs autorités, notamment l'UN, l'Agence française de développement, nou finn travay lor enn revised version de nou National Oil Spill Contingency Plan. Kot la, nou, extrêmement important, kot nou pran an evidans tou bann mwayin ki disponib avek nou, que ce soit au niveau du public et aussi au niveau du privé. Nou bizin rann nou a levidans osi ki extrêmement important ki nou ranforsi nou kapasite pou nou kapav azir an ka de oil spill oubien ninport ki insidan kapav arive an mer. Lanouvel stratezi konpran plizier eleman ki pli efikas, selon direkter lanvironnman. Kouma nou prosede kan nou pe fer enn operasion e ki bann stratezi ki nou met an plas, kisannla ki pou responsab pou loperasion, kisannla pou responsab pou laktivite de kominikasion, kisannla pou responsab pou lekipman, kisannla pou responsab pou le swivi de lanvironnman. Tou sa finn detaye dan le plan. Anplis, dan le plan, bann nouvo eleman ki nou aporte, nou pe aporte, se bann eleman kouma ki nou fer avek sa dese ki nou apel delwil ki rekipere apre. Deziem eleman, seki pli inportan osi, nou pran par exanp kouma nou zer nou bann volonter. Li inportan konpran ki, dan ka deversman idrokarbir, li inportan ki lasekirite, safety come first. Pou bann spesialis, sa lapros la pou protez omie nou ekosistem marin, bann kominote kotier ek lasante imenn an ka de mare nwar. Nous sommes ravis de voir les efforts du gouvernement mauricien, soutenus par les Nations Unies, aboutir à ce nouveau plan. C'est un plan qui est très important parce qu'il permet d'opérationnaliser les mécanismes de réponse. C'est un document très malléable, ce qu'on appelle user-friendly, ou kapav servi li très facilement. Et c'est un document qui définit clairement les rôles et responsabilités de chacun. E mo panse se lor sa bann aspe la ki sa dokiman la, li ase inovan. E mo panse ki li pou ed Larepiblik de Moris a fer fas a bann dezas petrolie. Nouvo plan pe idantifie osi bann sours potansiel de polision par le idrokarbir. Li pe sible osi bann zonn sansib ek li pe abord bann kontrint lozistik ainsi ki bann rol ek responsabilite de tou bann lorganizasion inplike. Alor, sak le 21 novam mark Zourne Mondial de Lapes. Sa lindi la, Lapostola Lamer finn reyni bann peser pou enn konferans ek atelie de travay lor devlopman lapes artizanal pou gete kouma pou al pli lwin. Sekter lapes artizanal dan Moris, li bizin evolie, notaman kan bann peser pou kapav kre bann lantrepriz ek bann kooperativ. Bizin osi ki bann zenn interese a bann metie de lapes, ek bizin inove pou fer fas a bann efe di sanzman klimatik. Lapostola de Lamer inn reyni bann peser lor enn konferans lor lapes artizanal. Besoin montrer que c'est possible de faire des carrières sur la mer. Le métier de la mer intéressant. Bizin adapte toute la technique de la pêche. Prezan bann minis Soomilduth Bholah ek Sudhir Maudhoo, enn seri aktivite etale lor enn semenn inn prevwar pou mark Lazourne Mondial Lapes. Dimans la, nou pe invit le piblik e osi ora bann fami peser a Blue Bay, le Marine Park de Blue Bay, osi sur la place publique. Nou met 10 glass bottom laba, gratwi, ki tou bann Morisien al kone inpe ki ete park marin. Enn brosir pou inform bann peser lor tou bann benefis ankour dan sekter la inn prezante par Lapostola de Lamer. Zourne internasional drwa bann zanfan ki ena pou tem "Pour chaque enfant, tous ses droits". Lazourne, se lokazion pou reafirm volonte ek determinasion bann lotorite rekonet ek protez bann drwa fondamanto sak zanfan. C'est au son des tambours ki bann zanfan venant de quatre coins du pays finn partisip a sa lamarch vibrant la, ki finn koumanse lor parking du J&J Auditorium. An sa lazourne dedie a la rekonesans ek proteksion de bann drwa fondamanto de sak anfan, pankart alame, sa bann zenn la finn exprim avek kreativite ek konviksion zot mesaz pou fer tann zot lavwa. Droit de m'amuser, tout ça, je dois être contente. Dimoun bizin respekte mwa parski mwa osi mo respekte zot de zot kote. Bizin et proteze avek nou zenn a ledikasion. Sa fet la, li fer pou sa, kouma dir, pou tou bann zanfan kapav zwe. On a tous le droit d'être aimé, on a tous le droit d'être libre. An selebran sa lazourne la, bann lotorite rekonet nesesite pou ranfors bann mekanism de proteksion de drwa de zanfan. Zanfan bizin enn bon depar dan lavi, ek so drwa a ledikasion, a lasante, o lwazir, enn fami sirtou, a grandi dan enn sosiete pezib. Li inportan ki nou dir ki Moris, nou dan enn sosiete tre pezib, kot nou pena lager e kot zanfan grandi anpe. Nou bizin aksepte ki nou ena nou lo de problem osi. Antrot, par exanp, nou ena boukou zanfan dan nou pei ki viktim dabi divers, an partikilie dabi sexiel, bann zanfan viktim. E sa, nou pe fer boukou zefor afin ki bann zanfan kapav grandi dan la non-violans. Bann ONG dan Moris zwe osi enn rol esansiel pou garanti le respe de drwa fondamanto de bann pli zenn manb de lasosiete. Se a linisiativ de l'ONG Développement, Rassemblement, Information et Prévention, DRIP, ki bann zanfan isi de enn vintenn dorganizasion non gouvernmantal ek fondasion finn reynir o J&J Auditorium. Extrememan inportan reyni tou bann lasosiasion ki travay ansam, e pandan tout le long de lane, zot travay ek bann zanfan, se met an avan sa zoli travay ki zot fer la. Sa lazourne la finn kontigne par enn spektak kaptivan spesialman konsi pou bann zanfan. Anou koz Zourne Mondial de la lit kont le sida, organize sak 1 desam, enn seri datelie de travay pou fer a linisiativ Minister de la Sante. Le kou danvwa inn koumanse azordi dan Swami Vivekananda Souillac, an prezans de plizier personalite, parmi le minis Khaled Jagutpal, ki finn donn detay lor tem 2023, konfie le leadership o kominote. Virus immunodéficience humaine, swa VIH, li enn infeksion ki atak sistem iminiter. Premie ka dan Moris ti resanse an 1987. Azordi, bann lotorite estime ki ena anviron 14 000 dimoun ki pe viv avek VIH sida dan Moris. Dayer, depi zanvie a zin 2023, finn anrezistre 182 nouvo ka. Pou lit kont sa maladi la, minister pe vinn avek enn National HIV Action Plan 2023-2027 ek li pe miz lor enn kolaborasion avek tou bann parti prenant. Le ministère travaille en étroite collaboration avec bann ONG, avec les différents composants de cette société civile, les écoles, les socioculturels. En 2030, l'objectif gouvernement, c'est que nou dir nou pou reysi konbat VIH sida. Nou deviz enn National Action Plan. Kouma ou kone, tou dernierman, nou amann lalwa pou ki nou fer bann tes vinn plis aksesib. Nou finn introdwir paraphernalia kit, ou kone ki bann dimoun ki zot al infekte zot mem kan zot servi mem kit. E biensir, nou finn met boukou lanfaz lor training community empowerment. Le sida, se enn size tabou. Bizin kas sa tabou la parski ena plizier bann tes azordi ki a la disponibilite de bann Morisien partou. Nou vinn avek bann tes ki osi pou vini prosennman dan bann farmasi ek kot zot kapav aste bann tes la, ek nou ena bann tretman ki ofer ek bann la kapav viv enn lavi normal. Se dan Souillac ki finn donn kou danvwa enn seri atelie de travay akse lor VIH sida, enn levennman ki finn regroup bann reprezantan ONG ek bann partisipan dan domenn ledikasion, entre autres. Li inportan ki, antan k'ONG, nou donn enn koudme le gouvernman, le minister de la Sante, par rapor a tou bann travay ki pe met an plas. Li enn lavantaz parski mo gagn ankadreman ki kouma nou pou travay ek sirtou bann diferan workshops ki nou bizin fer, kouma nou pou sansibiliz dimoun. Pou esey inplimant bann teknik, kouma nou apros enn personn deza, pou ankouraz lapersonn pou li al fer enn depistaz, enn tes, le premie aksion ki bizin fer. À l'école, nous avons les classes d'activité qu'on va utiliser pour que les élèves puissent se retrouver entre pairs, en discuter. Finn prevwar bann lezot atelie dan Mahebourg ek Rose Belle, le 22 ek 24 novam, dan kad Zourne Mondial Lalit kont Sida, le 1er desam, ki plase sou le tem Konfie leadership a bann kominote. Anou mark enn poz pib. Gro santie, gro soley, travay interminab, bel pwa materio. To bizin bel kouraz pou manz ar li. Ale, pare to lekor pou ki travay la fer. To pou trouve, zefor la pou peye. Malta Guinness, mo'nn pare. Nou finn selebre le 18 novam dernie, Zourne bann Statistik Afrikenn, tem de sa lane la, l'évolution des systèmes nationaux de statistiques dans le contexte de la zone libre-échange continentale africain et la digitalisation. Enn atelie de travay organize ki finn fer par Statistics Mauritius an prezans du ministre des Finances, Renganaden Padayachy. Nou koz asterla enn festival inportan, internasional, nou amenn nou dan Macao. Se enn lavil ki sitie dan lasid de Lasinn, e se enn festival bann vie loto. Bann vie loto ki remont dan lezane 40, bann klasik pou le gran boner bann amater loto. Anou koz nouvel letan aster, enn divan leze e modere pe soufle dan nou rezion. Par ayer, pou ena inpe niaz ki pe vinn dan les ek pou inflians letan lokal par moman, me kouver pandan lanwit avek bann niaz prinsipalman dan les, lor bann oter ek lor lakot. Latanperatir pou varye ant 19 ek 21 degre Celsius lor bann terin elve e ant 23 e 25 degre Celsius lor lakot. Plizier botan, plito botan demin matin ek an debi dapremidi. Par laswit, bann avers okazionel pou atann dan laparti de lil ek lor terin elve. Tanperatir li pou varye ant 26 e 28 degre Celsius. Lamer li pou azite avek bann vag ki pou atenn 2 met. Mare ot 18h55 ek demin 9h15. Mare bas demin 2h10 ek 15h38. Soley li pou leve demin 5h20. Mersi, ou finn swiv nou. Si ou pe pas atab, bon apeti e bonn rantre.